Assalomu alaykum do'stlar, подписчики kanali mo. Hozir mo peshi Malinada istudagim. Hozir mana mi oxiri mohi may mana Malinam rang girifte istuda. Mana Malina rang girifte. Yaxshila xiljosh. Mana puxtanda omadaga. Hozir mo kadom amala boyad ijro qiling. Hozir pesh ay hama mo chikor mikrim. Boyad hamin holarda vaqti ki mana mi hozir Malina puxta istuda. Hamin vaqtda mo boyad ya'ni dodani ob har 2 roz deri 3 rozda yak bor ob metiyim. Xo'p, ba'd hozir yak amali asosiy digara mo ijro miکنیم. O'z maqsadi mo hamiya ki baroy hami navor kardagim. Hozir mana mi niholoyi ki mana hosil doram, mana poyosh ham khili. این نهال 2 ساله نهال شدگی من مثال حاصل میتیا ای تیرامو سر کرده و طرف دیگه این نهالو تمام قاق میشوند آینده نهالویی که ما باید آینده نهالو من این نهالویی که هوزی من ناو برومدگی من این نهالویی من دیده باشی من نهالویی که من ناو برومدگی انا می آینده نهالویی ما همیشه انا که ما باید چیکار کنیم من بلندی هوزی نهالوی پیشنه ما من 2 متر ممکن زیادتر باشه هوزی ما همین یعنی баланд барои ки баланд нарава ҳам танаи ҳамин чихели пешина ниҳолу бори яъне мустаҳкам шава мо як амали чеканка меган ҳами яъне нуги ҳами ниҳолура қайчӣ мекунем инҷа гарчанде муда секатрам лозим нест барои ки ҳамин дастқатиам карда мешава мана аҳамият дода бошед мана ниҳола мана инда ниҳоли нав ҳосил омадаги мана михел ана ин ниҳолуда ҳозир ҳосил омадаги нест вақте ман ҳами амале ки мо гуфтем амали агротехникӣ барои Малина бояд ҳамира мо иҷро кунем мо чӣ кор мекунем мана ҳами хел барои қад баланд нарафтан ҳам гуфтем чӣ хелабуд ман ана хел чиканка ана ҳами ҳолада мо мана ин ниҳолош бу баланд рафтаги агар мо ҳамин амала ҳозир иҷро накунем ҳамин ҳам баланд мешава ҳам баъд борик яъне нағз инкишоф намеёбад мана хел мана ана инҷа мо боло намемонем рафтани мана хивай кардем поён навдои поён будаги яъне навдои ҳаст ин навдои поёнда ба қувват мешаванд ҳам баланд намера мана куҷое ҳаст ана хел ай боло сар карда мана хел бурида мепартем мана чи анамин ниҳолда мо камтар дертар кардагем мана дида боша ҳосил омадаги то болор ина мо мемонем хел места ана иноша ҳамаша ана хел ҳамин шакли қатӣ мо барои соли оянда яъне баланди ҳамина ҳам баланди ҳам чихеле гуфтем аввалда ҳам барои мустаҳкам шудан ана хел болоша кани мепартем мана ин ҳолата мана болош боқӣ бародарон дӯстон дар амони худованд бошед.